tatu tebikire gyosi iko story ndi yose ndi twanyorete igoro y'umwana uyazare tukajikuburia abanyangitari bakatukani amwete uyo bono obwato umanya no umwana tari gukwana bono umubiri no tukwira naka akamori nkarau akamori bagatodena akamori akantu gakogonkerwa na nakuba kuruka jombe twara kwa polisi kisikira wibano twepo yani muche kusiki justice yande twagete yande muntu tayo tokonyete tujye gusiki justice hotero ko ngwika kiringa kwa kwa sechiretio usaba abantu bachibegete osaibye ko jungu kwati sani kaiganga kere ko kubuka kiki ko jasebirengere bya ekero kubuka la murió yo un coigo be singa keye abamitinga keye nembe asinga keye abamitinga keye nembe amabaira mange ukira tamanyereri amabaira mange ukira tamanyereri kero kwa igure kurumwa senda yao ekero kwa igure kurumwa senda yao usumutugu wajagenda ye nyagetari usumutugu wajagenda ye nyagetari ngatiri bubi konyolero mwana nyumba ngatiri bubi konyolero mwana nyumba kurinda singi njuto kugenda nenga keye kurinda singi njuto kugenda nenga keye igere buya inwi magenda nyagetari igere buya inwi magenda nyagetari mwanyolera abana bona se kinyagetari mwanyolera abana bona se kinyagetari wa seye orojena ino ya abeira bwo mutujo gwatige byanda umutoze ibere nyagetari tata kogonya ke ya berobe bono gaiga no sobo Marita Nyaranda omwana osese omutoguto mokomone ene sani alisia terete bya sana keroko nyetegerera ikotero kongubwate story imeyae mbaro yakanya kobulinga ire ndo mwana achiete lero ngumanya tole nigo tobwate bamuraba mwabo Marita Nyaranda Gechiko asante karibu sana karibu biamona sana yes niko toro omotoguto mokomoni sabro kesen omochio sese mongare sobo Nyaranda Marita Nyaranda Gechiko esababu toraneria yogotera kuri kwa Marita ekorogotera kuri nigo gwatera tubya muno sana na ndiko bwata mayanda imeyae na ndiko bwata mafunzo fulani ogotera kulia sobo Marita noa ogotera kuri sari gwatera tunko bwata story imeyae abante bakonya kobuli ngaki ndinga y'umwana akite ko Marita akite nyagitari muri taringi takite na mwana nyagitari nga y'umwana atigarete rero ngo manyato karibu sana asante bono kato chakire Gechiko takatote by'abantu Gechiko nimo Gechiko mumuro mwabo Marita Nyaranda andi nero mumuro manene nayo monene ninje mumuro manene Marita kubwati Marita akari musuba murambara ororo akari muswati ukane igano sobo yonga tebanko Morongo. Kwa tebyanga abantani. Njengoro kwa ericha nyonga oyo mwaba Nyaranda nje Nyaranda kuri nyuma. Ani Nyaranda ntwa mwanjite mana sana. Oikabano ngaki ajiete bwaye kucyari Nyamira maate. Kare Kanyamira tukaja korangeli kuna Nyamira are general Nyagitari. Iriari. Wana kardogo Nyagitari Nyaranda Nyaranda minto ta lengo kwana. Igari utuligereria ucyagwitira mariga. Atari gukwana. Atari gukwana. Wana matuko makaga kora matuko makego tukabiguna Nyaranda usire no mwana to kubori magakoye umwana renda na gyairete.
na ntumanyiti ya sakari Twakibwatira bono kore tura mayenda bono iga wewe gechiko na nyonga ndaite gotero kukuratera kidogo goto ipakira nenga keye urinda zingi juto kogenda nenga keye yere buya imi magenda nyage tari yere buya imi magenda nyage tari wanyorera bana bona sechi nyage tari wanyorera bana bona sechi nyage tari wa si oje na ino ya beira bwo mutojo kwatige byanda mutoze Ipenya getari tata kokonya ke Si abirobe Ebuna bonu musubati maritanyaranda Ebuna bonu musubati maritanyaranda Omwana sese kurwaria moto guto Omwana sese kurwaria moto guto Yaranda gati wanga bwaya gonkerio Yaranda gati wanga bwaya gonkerio Agachandika nyumba mpaka moeria gasinya Agachandika nyumba mpaka moeria gasinya Yekerobona sinya bakarora nobosoku Kerobona sinya bakarora nobosoku Moerio bono bakamuira bakanyamira Moerio bono bakamuira bakanyamira Kiraikaiga nyamira nyagetari Kiraikaiga nyamira nyagetari Abanyagitari bakaburia sumwana chete Abanyagitari bakaburia sumwana chete Karole kanyaranda nigare ngomorosu Karole kanyaranda nigare ngomorosu Ayanda Nuguna bantu bakora abantu bane Matudo siemo mumabaji gechiko ndagotero uko Marita Nyaranda musipati ubina atarachi kunyoma tuange historia Marita Nyaranda atarachi kunyomwa na wamenyete iga muiri ondagajaga aristo onjokera musipati ondagaje nsemeri kuri muinaria agajaga musigana kurwa abuna musigana tukurwa narenga no mwana omoke mwana orenge usene mitinyi konyanyorire omwana omoko munyaruka oibono kiniro nyorira abantu baye ekera arenga ororo nda akamonyora akamoira gisobo nda aria samuirete mumuro mwabo musubati oyo buna yarenge tari konyora bana oria sanyo mete kuchari oyo muruseti ga akamoira gisobo tari konyora bana no ekera muirete nda akamoira abusoba ase kenyorke kargo kumabariri angena nyamira aria nyamira timata ari timait nyamusi ruti area no amonyorta akamoira bakororo ekera rweta mbu yarenge kera genda kaenda rene na bamenya musubati akaba murito kaba murito after miakerenga after buna ire tukigima ige mwaka kaere usene tatoiga akaba murito kera murito na jitiga arende kere ngakieyo kari murito agaikanyaramba atoreterete nyungu lakini rende konyoro sirirende ekera konyaro sirirende renda agatoretere nyungu tukaenda tukuhirio akaenda akayana bono intwenga gine neche ikatukikorangirwa no ringo nyoro mwana tukarangirwa tukagenda kero twaikororo so bere kiguru iga engibule getunuga ruguru no nyanzi na ndera maguru amagina tugaikororo abantu abakorora mbaigwete ga kinyore gigito turabatindi sana bakatama konye twagire nyagitari twamonyorire nyagitari atari gukwana tukaenda ororo batetebe story ngakiyarenge baje batetebe story kero muntu agatama wono tukaira na kuginya gitari nyagitari wono uyu buna asa nyagitari ma akire tetari gukwana tukataka toenda ari no muchiko no musacho yatetebe ngikenda twanyora muntu nyagitari ntubwati muntu watetebe ngi umwana tokuburi ko nyagitari Nyaranda tari gukwana igotari wait information ngikia mwe tabe information tokuburi aba nyagitari ngikenda rete banoga ngi umwana ari muntu tayo watetebe murente nyagitari bono aba gotero muswati no musacho ya murete takamuira bakororo nyagitari
akamotiga ororo bono maite musacho bwezi ntwa mumanyite bono bara ko ara ko genda nyagitari ga atororo bwe bacha tato tebekere gyose igo story ndi yose ndi twanyorete igoro y'umwana uyazare tukajikuburia abanyagitari bakatukanira mwete uyo bono obwato umanya n'umwana tari gukwana paka kaira siku 3 hivi akasira ekerasira tukaragira naende siku 3 tukuriya abanyana bakabura tukaenda tukanyora umwana naratigite konyobera umwaka yo munini omokepi ni fakite tukaenda tukanyora araire gwerende chiengum maiteke ureke kera sobunyansi buri chiengum aragirire ngori endere saini mwana kwa shako dani nende kusinera ngori barke muragiria kera so munyo aita abwe metenyo tukateba tika tumuire lakini amatiga je gateba na tika tukambike nteke twakane chombe tutinde kumuru tukateba muri nturgo tinde kamubere tika tuiro mwana uyu tukanya koengererane ngaki litukoria kabere tukaenda bakororo kera twaenda bakororo nande tukakegamba ntwaigwana tukiria kabere tukaimukia mwana tukareta tukanyora mwana uyu bona abantu tutati kugamba nabu abo umusacho ena ngina mbari kutokororo bone amati amajirani bagato bono bale mbayo bona kororana mundiraru rusiziringa na abantu bari abasaragi mwete n'abasaragi ga n'abasaragi tori muri ko chiesa ya nduri ko chesu togo ye story togo jikobori gore yo mwana nyetayo nese kitozo patama bona indu story yeto siya erete tukajikorigereria abantu aba babu atiraini tukarora tikatubange miroberio tukaroboria miroberio yetu tukabuga to chano ebina tukarora mangana ebina tago tokonya na ndi twabate besa mucho tubuga tibesa tukarora tikatu turushe mobere torete gato tindeke igonya marita ngayati kuta mayete na tindekire gaka muchonga nkaye kai ay nyonga yango ngani ko ya sori ikwatana marita nero ko bwati marita nero ko bwati mwanja ina sana duanje ina sana none gara chite abugo ya gara sigane tukuru mata kona tebetie umusamyone awutwa chite ne ma baka bunyama ya mate asa chita uwo nabali tokamusangino ale iko bakale masosere iguru bari mate tokasangino bari nabato atokeneti tukaragera tukairana tukajotebia baibulire na ase twamusange na ari nyama ya mate agara tuirana ndwakaragendere ne nyanda gachako menyorero rende nyanda matukabere naria abete ebwatirani tirende agara ebwatirani tinaria chita bunyamira nango ngiagia kere kwa chitu kumutarira ari bwo na kombuliri tununga abwate no buya ose takombulire neti nyono musacho ya sarenge yanyo meto muswati olingo akagenda obone oyo muswati oyo bono marita ninga beto unangu muswati okabere uno muswati okabere ona abeto uno muswati okabere nyono umuchoyo umungino yo tokorokana naere ngina biara oyo igatwere tuono umugaga ise musacho oyo igasirete umugaga isemuke bono nero twari tumuchoyo okay bono nero beto buno umugaga bumuchoyo none chimbe chikarabigwa bono kero achieta burende nyamira otugieta ororo rie ari kongi ekera ari kongi agacha tukagenda ororo ekera osirire tukaja bakomochi umuchi batatebina nabono umubiri no tukuira naka akamori nkarau akamori batatebina akamori akantu gakogonkerwa na nakuba koroga chombe tukateba yarando minto tatubuneti na setari mbere tukukorto mubeke inka tukumubeko buri mubwito no mwana we atotigeire tago tusinya kurenda umwana we nabo tuamurenda gakuru guchoi era osokire onyori abana babere kai igo bono tutebe ikegori kyanyaranda ngenderete nyona abana nturugete ga nyaranda buna nyaranda nene aro oiturugete kerechekio ojire bwoye nyaranda ere ntwa mwanjita sobwe
muswa kera metengaga muswa kiolenge muswati yani ngaki ora motebe ngaki arikororekana oyo nyaranda marito minto ni gari ngomo yosana ari ngomo igweri tabwate mangana ndose nyorina gorete paka standard 8 kuri mutogo tublemari nwakorete kuru standard 8 odatirenda buno bataka bwarenge tajite kogendera sukuru akanyetigera abo akaja kore biashara bya ngora arenge biashara byo kuri ginyona matunda oni wenyore sabuni yae bona tiganda kuboli gechiko nyaranda na chitu nyagitari mwaroche murtarenke muroche murtarenke oikire nyagitari aba nyagitari bakata bano ari nkomorosu tari kokwana ekera mwirite otabwate mwana mwana tarengo konyogonkiri bona ekera mwirite nyagitari mwana tayo nantari gukwana bona bare baja guturiti umuntu utari gukwana bona bakuri yo burwire bomo tukwa buri mwana tayo bakotete mwana tayo igo banyagitari mpa maitu no muritarenge mpa maitu no mwana ba kera bapimete mpa maitu muntu no muritarenge onyoriro mwana kera mwaje tokora uchunguzi ejo mwana achite mwana era ntumayiti nani pakabona iga ntumayiti tumayiti so mwana achite tari siwa tu arusiti kwa no rio rengororo andoro siri gezagukia tukamurusira tukamareta kwani ngakiyu kwani kereto tukutete uyo muntu tayo kite kwani umuntu no ngina byara tajiti musajo yo etajiti muntu ntajiti kwani ono muswati yo musiganite tajiti nande kwanya asarenge boye igatamete igo tuka suspect egen tongirkiaringe behind aita muswati yo kyagera dar konyora mwana nero mwetu egen tutwarengerere tirende ekiagera bono bataizo somo onyo mwana nyindi yakwete kandamora kitimo mwana kwete nero lakini mwana mora kimu kende kya singere zoro kitu no mwana oli ninga ibetu aita akaibo monto wono mari nyaranda ngikia muita ka orinda baswati nkoibora bale buya ngikia muita bona abagotebia barwa bakuri yuburweire akwana atebe nga yegwete bobe bakachikuria abanyagitari kabura nyamira no yo tari gukwana aguturigereria uchakonye gwitera mari ngiabete police case no ntwara kwa police case kyara wiwano tepo yani muche gusiki justice yande ntwagete yande monto tayo tokonyete tujigusiki justice iko baka baona iga bantu ali baje bawate buno monto tayo tatebe tuno mwana gasengaki twatigete gana intu kigeri tware tumubere tukareta no mwana ori agite ne tugatuguta go tugatigayo no musubati ori asanyo mire nera gatinde nera gatama Sama, aristonjo kirete. Aristonjo kirete. Ingine jirani. Jirani, lakini pare para sintu tora saragi. Lakini aso ke tora gitari. Mumuro yule gananda bate batawa. Ayanda. Una bantu para bantu bane. Matundo siemo mumabaji. Munyagitaria kabuya bono mogakoye Munyagitaria kabuya bono mogakoye Gonkiaringu mugakoya gateba Gonkiaringu mugakoya gateba Umwana ukuburi wabatebati bamorochi Umwana ukuburi wabatebati bamorochi Ikabege kone yaranda gonki umwana Ikabege kone yaranda gonki umwana Lakini nyagitari tibaire cyo mwana nere Lakini nyagitari tibaire cyo mwana nere Nina byara tacheti nyamira nonya Nina byara tacheti nyamira nonya Nonya ningakiri yebire rotache chache Nonya ningakiya yebire rotache chache Amonu muga kunyarando yibulyo irete Amonu muga kunyaranda uryo moirete Emanyereri asibonu mwana chete Emanyereri asibonu mwana chete Yonyaranda nyole tekagera gasira Yonyaranda nyole tekagera gasira
sababu wamwe abanyakwebo nyanda amona nyabuli abona bongo yo minto yani bongo echweni abaira mai David Konge Mogaka anyways amabuko agabire ryo nyanja nayo nyatigo assistant chibo kucha Mario Mwamba Kisi Express amona St. Judas Kisi Samoya kutoka Chibando Yesukali Wah. Tena jase kechiko. Mana go jase nyonga. Kechiko. Hotero ko ngwika kiringa kwa kwa sechiretio. Usaba abantu bachibeke osaibiye ko jungu kwati sani kaiganga kere ko kubuka. Kiki go jase birengere bya. Ekero kubuka. Raulio. Yo nko ibube. Nyonga. Kero kotera ko kubuka. Ngiko jase birengere bya. Nyando ko jase birengere bya no nyandi nyarandu mintare ngega. Kona ngonde kuna kuamba komo. Naiguna nama jianda naiguna nama liga guru amais. Kiagoro buya buga yana aroche. Buya buga yana aroche. Buwa le kongoke. Kero bintare ko kora. Bintare ko nkorera. Amasikantu abwate ne. Ono ko teru ko kero ikubuga. Go konginyorio obuya buri bwanyaranda abwate. Abwate amasikani go jasi na go jasa abayibori bari. Kechiko, pole sana. You have become emotional in here. Oh no. Kera nyaranda utugutiro bono. Idea yoko mubeka sengero. Kai idea ya rweta. Ndiko twara ngereti. Kwa na banta bange bakigwegente kingeji kokorekana ngakigocha. Yani mugata kabuna ngeji kokorekana. Kebe na masomo. Mwana ngitune family. Abo maite na bake barenge. Nje na renge konyana ire sama okirona. Twakerengere dine nabantu baminto gagoyeta. Nari sino muito renge. Ocha. Anti ane ne so ketu kuru so bari siari. Chikasi ni jana twakerengere eri. Twateba. Onya alisi no anyo metamo komonia. Na alisi no anyo metamo komonia ga. Ande konyana ri atere ngine byarori. Mukune. Mukune. Gente que twakerengere ko ni rio tukonya kusukurika bu Nyamira. Nakete ntwa murangereti agatutebia. Uji montarira sinara bwa dobisi ya Konge. Nyaranda atarasira ani gasirire. Mwa murangeti ataratukutu. Ataratukutu. Mwa murangeti Nyamira. No ari ngura tarare. Nyamira to jine kwende ya county ya. Ngura tarare ngororo tukaranga ki. Tika egente ke ratsma to ke se kemanyekane. Ase sane kemanyekane. Rinde gente ngeji wapeni engaki konya goja. Chikuba kuna mafunzo. Chikuba kuna mafunzo abantu. Tukamotebya gaja gatotebya. Moje mongereza story. Tukaenda burere. Nene igude story ari. Tukaenda bakazari tukamwereza story sabwa tobizya ikongari. Akatotebya. Yana muganyino. Nabo twakide. Tukamwa story kuna ya. Unayarenga akarika. Erwana gajikonye kumbusi. Bakanda bakanyetera. Bakanda bakanyetera. Mungale. Isani yeye. Sani yeye yango ndani yake rewind ya kidogo.
Amarwaira mange uchira tamanye. Bono gichiko bari kudumu. Asomesha ino ikongari simwa kwa masoesi. Niki composition ya chagete. Kama season ni tekero mwana yo tete. Twala rengere sana tukayoligelia. Kanyora nga. Mabo wenete ingenje turanyo beke. Tukariye njira turaje beke bakakira Montaiwe. Kera no gusomia abantu nande bali mabanda bango mate na bomo rwera kurwara. Kwa mama Davina madebya ndo nyinya gitari alia. Nabako wa malio ga irana. Mbako bwati kuruma ga bamanyangana ki. Tukanyora gente ke bolo chaba no mga ko ene ro mwiri tuchi nyagitari nyamira muntu nditayure ngo. Namba tumeti mangana ko chisopa mapema pamanya mwete kero muntu arwari ngo ngotemura banyana muntu uri urwari na kitoko kora manyango tunyore nyamira. Roje mboka ba mwirete tukarangera gente ke tukaranga tukakebeka nsemo yo gusomia abandi na kero muntu arwari ba mwira nyagitari uroje muswadi ngo gongia makomu nyagitari to wetinga na kumetina ngakimara tu muntu lega ngo gongia lengi ngai mwana rende mwamwira mwana tayo gente ke karanga tia to somia abantu aba no mwira murwere nyagitari pero pakumanya na kile gento ngakikiera tiga abantu squeeze tiga abantu bagongeri nyagitari nende muntu oborora ngakyo muntu ya nyoro mwana abeka gweche wana nyandiria bamwire nyagitari mabema tangana abanyagitari ngutwara barenga bari nakiya manuli na raba mubeka gweche baende baboraki wana bakareto muntu oiboire lakini mwana tayo ekababere ekone bono ngakiba bagasinyuko bweni muntu inakiora mugweni igana masomo twa roje nakikari tukabwiye sani yigo twigwetiere nyororo yani ya magombo giti ere yani munye speed mono tukanyira ngoranga yari gocha gutuka nga muntu narenga ngitangana to teyumene bono tige jigwaye jinyi namangana ya tokoteba yugiri ororo tinya kuri umuntu yokorete kone kiunga goseka na chinji atebe nga ninche na korete igo na sai tiganya bere etu akorete iga roje masoma ina maya sana na nditanga mungu ina chete kugundwa ngatwa bamanyire mategene ndoro ketinga mwana na batigarita limuchuri kinta tigumuntu atamanye to karto tero ndugo tera tarechi to tera kurumuino gocha aya kwa mango beko ja kwa nyara ngumwana uri kajaka na ali aka kare ko wangi muga koyo ye nero muko kayati ko mwana kyagere nyomba ne momukuru babere ndare ko nyora ndo izimwa mwa baranyorera alia ngina nero ko ikange aya tuyo igo bono kera gotero kumo kunya gukora masoesi ndakire mwari kamwa kumibuna gotero sana kikwaba ngakyo gotero kukwaba kubuga yani mwetenege ekenege sanga kumikoria kumingora kugori kogera bono mono ko guchisani cha makweli chibwate makweli ayale mbali korengana muna noba konguri muna bwale ukwere birangera libono kweranga naye gwakorerwe ekyo ngiare gocha koba kwa makobeka na ndubono mona babuye gento tukorigitsana kero mundare dira mugano yo ni guru yaki tuko tore ni guru yaki uri kwatwere ziri no makweli yanjere kyalingi makweli naro konyora monta gwete achali aina igon abutuketwa kwa mayanga kyoji kubeka bone kero kubeka dijana lia ina kiriko ya muntu kwetega oyo narware tinga kinda mezana kwa naboko kubeka igentu giti bako montora nga muntu na chande giti sana mayanda komenta amayanda komenta saiti ay nyonga ogo muswati minona kabe kwengero tote byango krabe kwa ngero bono hotel dio kotera wasokire na kero ko igweto kotera uko for the first time yabarinde narengo moke enduwe ane nera moneno yuke jiko
na uba subirgete no baiwa ane garotwa kiete ko otero ko sokete tu aja kote una ya ndio tu aje tokaenda salisi alisi sababu tukabikwa kotero ukororo aba nainde kunango ikokore chipati bere chibesa chikabali mama muraba minto kunango nabo kotero chipati bere lakini nende bakaraso kwe enusu bati emo ebone karwa chite na wodo ntu ono egineke inyorio egenyori ka kerna kutoinyori nyon mirere na mirere ne miaka iringa bakabona miaka ne menge ko 92 asirete Kideria karibu miaka 29 29 years today. Oyo nyorira bana babiri na ndoringa kanda sini kanganiga kabekire je ngume tata ane wanda o twarengere ni muntu ngo kuriare ru wache tuchukue tugakonya ando retire lakini ne babiri muntu manne wata bana babiri nera bono gichiko bono mwetiri kwa nyongo abwate ne bahati sana kumira risio sababu kera bande ndumuruchi mwane eksasi ki 2000 kuchakera na abantu kuchakera 96 unakwete kutira ndete yomuruchi mbeki chakiora to igoro ya risio sababu risio sababu no muntu uri korengere sana nande uri gutwa chibiche chi orogoto kubeke bintu byaye puna mayuri to kunyora to tebe for example buneke kimwana uyo mintu ndo kweba abatura turoche na moya kira lisanya tera na chitaka cha ese family bono ari zingo mira na tole na chiteka iga osesa bono ngo jarenge na chitaka acha acha nende toka ikafini ya ene re muino sana wanyo matikurwa usikira muino ga nongina swat so magi ngochia mungina naro ruete kurwa utata moke ngo jare ngororo antu amuponga se gasia koreta wa apa mindo ni gotole nsemo ya mukomo ina asakuru kwa omotoguto ase omuchi ose stato mina alkoro se mongare alkoro se mongare alkoro toro muchi ose mongale tuomeire gechiko sese na nyonga gesese na monogo toa story yogotera kuri kwa Marita Nyaranda batweresire ngikialenga mpaka bono ya tiramanyakana omwana oli Marita Nyaranda nyorite ikagere gasira kayachiete mpaka bono igisa mystery 29 years later lakini bahati nzuri ngelinga Nyaranda natiketo mwana omwe natiketo mwana omwe miaka erenga sabona ya kerenga kiya alinge miaka mwaka yo amuteka kwatu mwaka yo ono igana omwana omoise ko kiniro bero monene ochire bwoye ando kwata bana bale bana babire ikobonege saku kya Nyaranda ngendere wow ikobona Nyaranda nkai kera gusira tat mwako abayibuli no bale abayibuli amore abayibuli bagomara yo moro munginororo kini mugakera nasirete okay ikobona no hatu kutitwa no hatu kutitwa kirogararia se postier eri arugoro ando mumungine mumungine na ere kuchia akamete era ya kamete swamura kame tinga bueno ndo ahi to rebere ngiri binge uchira tamanyereri amabaira mange uchira tamanyereri ro kwa ibule kurumwa senda yao ekero kwa ibule igama no bumbu kame dia kame kusumina atu kusaro ngono konyorero mwana nyumba ya itu se gran yerebuya imagenda nyagetari yerebuya imagenda nyagetari
wanyorera abana bona sekinyagetari wanyorera abana bona sekinyagetari Boy uchi umanyi kia gajira. Pero yo más vale vamos a Kire kira bale timbaru tu kwa. Habaru kumtisiku maya. Muswati wa ruwezo wa inyo. Habaru kumtisiku maya. Lewa na watu kutu jini wabanere yari. Habaru kutuwasku. Wow, bueno, kita kitoko kura. Tutela bagusi. Wite ndirikia bakorkanita ase familia ye. Myaka yetire umwana mino gusira ase ngenje ngebuneyo. Inkyura ase mya bagusi. Goedera gusira ko muswati yo minto marita nyaranda. Asaba gusi. Engo batebia. Kene yo skirabe. Mwake beka boronge. Ko nende kyameke historia ngia. Korengana no gusira ko kondo bwensi. Kene yo skirabe ke korekana. Tiango kyabe kwa sara bukero muntu. Bunege ndubunege kyanyaranda kebeke tabantu. Nikoma. Kwa ino mungu nomwe tekera korengerera kuririga. Ako chaka korengerera. Ako chaka korengerera kitwa murusiriti gato komwira so murabane toka ore to buri mubona. Asakama. Tiange bintu bine byose byabe ku transparent kere bintu kyamanyonyo no muntu bogwa. Tiange bintu byabe ku transparent kwa manyana ngagi muntu oyo nyagete kyakwera. Problem yagerokwa kero muntu manya. Takanya gutwara koma takanya ebirengerera gete. On how about ura kwanire kera basubati banyomira kugira semechi abana babagende bagira semechi nakibwendi baba treated bunabona umusubati mina asagatu kya somo cyori mba mukorera biye bana bande banzi baranyo mu gukya segete gosonde bwensi nyomete musubati bwo mondo tiganga abe treated ini human girani in a human way asanjirere binadamu kyagera nere mwanya bantu yebuna yoro mwanya bantu oro nyagete no oro nyagete na kwata bayiboli ba ko kwata bayiboli ba dagere nto kyaba transparent kino yezo kyaka mo korekana yana byaba transparent kero so mwana onyagete nyonga ngyora kwa ndege ntondo nda teya bagusiba itu bagusiba itu Naba agosoka ujasi totegana umuswati chiro mumuro ukanayo origidia na muswati o to korenge no muswati ni garusiko no talione kacho mucho no yo abuna bantu bao na munamono aba aswati rende karma soge Mona garmo ko moko babuna ko matuka yeikire moko ibora monyoka nyagitari egokonye tako yo tako tebana nyumba no ora igorire onyoro mwana monyoka saba nyagitari no bora koko ora gokonye ora buna bono muswati minto bana buna anyore to mwana ntora manya bono asachiet kuseba mo utereti nyumba abo bakairo mwana sibairite ibintu bamukorera tena ibona tutamanyiti ase go abaminto asaba gusimwa mucha asaba anto bonsi pia abana bari bako bibwatirne uikaba bande anyarira abana nyagitari tiwa basa konyarira abana nyomba naito imunyagitari nyomba abo Mbuya sana abagusiba minto nigo tolensemo yo mutoguto nsemo ya mukomoni bwo mugaka sese soboge chiko na nyonga batote birio mugano marita nyaranda kuno lengo mugano buko komisana gwetera sesa ni aliachoni alizo sababu twabakire mpya muno hakika asante sana nimete yale trama kombo lakini pia mpya yale kunyarekana tumanye ime ubime ngikiabete wono kera bako chikotekerie sani ya marita nyaranda niko bako chikonyetegerera bono buye mono bamanyete ngikiakorekane ngikiakorekanete ndiye mona sokotomo asante thank you so much asante thank you so much